Jah, Eesti on viimase 25 aasta jooksul läbinud väga olulise muudatuse jäätmekäitlussüsteemi arendamise seisukohast vaadatuna, et kui me olime siin 20 aastat tagasi tüüpiline selline prügila keskne ühiskond, kus valdav osa meie poolt tekitud jäätmed läks prügilasse, teatud määral ka isegi metsa alla, siis tänaseks päevaks oleme jõudnud keskmiste Euroopa liikmesriikide sekka, kus juures ma arvan, et sellised perspektiivid on meil üpris head. Ja tegelikult on ka see Tallinnal oluline roll olnud mängida sellise jäätmekäitlussüsteemi arendamisel ja me oleme siin väga oluliselt ikkagi kaasa aidanud nii poliitika kujundamisel, õigusaktide draftimisel kui ka inimeste ja erinevate osapoolte teadlikkuse suurendamisel. Üks oluline kindlasti panus on see, et tänu see Tallinnale on tegelikult Eesti riigil küllaltki hea ülevaade jäätmekäitlusest. Ehk siis otsusetegijatel on tänu meie erinevatele uuringutele väga hea alus teha õigeid otsuseid. See Tallinn on tegelikult olnud nagu Šveitsi armee nuga, selline multifunktsionaalne. No mul ei ole kahtlust, et kui siin see Tallinna siis vanuse järgi 25 aastat on tegutsetud, siis järgnevaks 25 aastaks on jäätmekäitlusteemasid küll ja veel. Ja no siin sellise väga selge suure märgi paneb nüüd kohe ilmselt sellel aastal võib-olla veel maha meeldame seda, et siis võetakse vastu Euroopa Liidu ringmajanduse pakett ja selle osas siis ju terve hulga Euroopa Liidu direktiivide muudatus, mida Eesti peab hakkama samamoodi rakendama nagu kõik liikmesriigid ja sealt tulevad ju väga põhimõttelised muutused kogu jäätmekäitlussüsteemi jaoks.